Çadır kasabasının perinatal merkezinä gumanitar yardımı zamandaş tehnikaylan geldi. Onnar erleştirili olaceklar operaţiya yapan zalasında. Koyulacek eni masalar, tehnika anesteziyayı koymaa deyni hem anayı uşaklan bilä ilk saatların içindä kontrol edän tedarlıkları. Конечно, поможет нам в улучшении качества оказания медицинской помощи нашим роженицам, родильницам. Belli ki, medik yardımı üüsek uura kalkacek. Biz taa kaliteli yardım edecez ana olmaa hazırlanan karılara. Yok o kadar laf, ne kadar biz şükür ederiz te o insannara, kim yardım etti bu tehnikayı bizä satın almaa. Молдова при ООН, при поддержке правительства Америки, за оказанную помощь на медицинском оборудовании. Destek yapılan perinatal merkezinä doorudulu ki kaaviletmää kolaylıkları taa ii gözletmää ana olmaa hazırlanan insanı, saalıklı uşaa dünneyä getirmää hem duudurmaktan sora vakıdı kontrol etmää. Bizim bölümdä, bizim palatalarda, operaţiya zalasında olacek eni hem zamandaş tehnika. Onnarı kullanêrlar ki karılar kolay hem saalıklı uşakları duudursunnar. Bizim merkez olacek eni bütün Gagauziyada. Вся мебель и всё оборудование готовилось специально под наш родильный дом, под наш перинатальный центр. Hep ölä UNFPA duudurmuş karıların palatalarını da mobilaylan donadacek. Satın alınaceklar şkaflar, tumboçkalar, kondiţionerlär, medik mobilası, şkaflar hem buzdolapları ilaçlara deyni, hem başka pek lääzımnı avadanlıklar. Aceste măsuri de suport a instituțiilor medicale din Republica Moldova face parte din această acțiune umanitară a organizației noastre. Bizim yardım proektin bir payı ki avadanlıklar hem tehnika yardım etsin erli insannara hem Ukrainadan kaçak insannara. Cât și refugiații care vin aici și va ajuta medicii să ofere o sarcină mai în siguranță, o naștere în siguranță pentru mamă și pentru copil. Kaliteli medik yardımı bu avadanlıklarlan olacek taa faydalı, nışannêêr Dışişleri bakanı Vitaliy Vlah. Bizim partnörlär OONdan, UNPFdan aldılar her şeyi. Hem kısa bir vakıtta bunu koyarlar. Düşünerim, iki aftadan sora bu hepsi çalışacek bu binada. Oktäbri hem noyabri ayların süresindä UNFPA bütündän 22 duudurmak zalasınnara eni avadanlıkları vereceklär, ne yardım edecek 15 bin uşak saalıklı duusun. Zamandaş tedarlıklar koyulaceklar devlet hem erli uurda duudurmak evlerinä, edi reanimaţiya odalarında. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.